Croeso i'r trydydd sesiwn Troseddeg ar gyfer e-ysgol yn 2023. Fi yw Mr Eirin Maddock Jones. Mi'n gweithio fel athro Troseddeg i e-ysgol. Ac eisoes wedi gwneud doi sesiwn, neu dwy gyflwyniad i chi. Oedd y cyflwyniad gyntaf yn sôn am 2.3, sef gwaith swyddogaethwyr, gan ganolbwyntio ar damcaniaeth straen Merton hefyd, y marcswyr, a wedyn y rhyngweithwyr. Ffocws sesiwn 2, cyflwyno'r ail gyflwyniad, oedd rhiangystriad asgell dde a rhiangystriad asgell chwith, a wedyn wnaethon ni symud ymlaen i sôn am 4.1, sef fel mae'r damcaniaethau hynny wedi effeithio ar bolisi. Yn y sesiwn yma, dwi'n mynd i fod yn edrych ar bapurau arholiadau yn ymwneud gyda y pwyntiau hynny. Felly, y papur arholiadau dwi'n mynd i edrych yn yn dod o 2019 ymlaen, achos mae papurau cyn 2019, mae'r fformat y diwyg tym bach yn wahanol. Felly, dyn nhw ddim yn mynd i fod yr un peth a'i gilydd. Felly, dwi'n mynd i ganolbwyntio ar papurau 2019 ymlaen, gan gofio wrth gwrs bod y pandemig wedi effeithio hynny a faint o bapurau oedd ar gael adeg hynny. Felly, y gyntaf gyda ni ydy 2019, a dwi eisiau chi nawr geisio ateb hwn gan ddefnyddio'r wybodaeth chi wedi cael o'ch gwersi, a gwybodaeth nes i gyflwyno i chi yn cyflwyniad 1 am damcaniaeth straen Merton. Wrth gwrs, yn y papur arholiad go iawn, fellwch chi wneud unrhyw ddamcaniaeth ydych chi yn dymuno wneud. Felly, peth gyntaf i wneud ym mhob un o'r papur arholiadau yw darllen y ffynhonnell neu'r wybodaeth maen nhw'n rhoi i chi. Achos mae'n ysbardun, mae'n rhoi syniadau chi ynglyn â beth i ysgrifennu. So mae Martha wedi bod yn briod at hwni am 15 mlynedd, a mae'r rhan fwyaf o'r amser hwnnw, mae hi wedi dioddef camdriniaeth domestig. Felly mae hwn yn clymu mewn gyda bach o waith uned 1 hefyd, os ydych chi wedi edrych ar camdriniaeth domestig yn fanna. Am nifer o'r symau, dydy hi erioed wedi rhoi gwybod i'r heddlu am hyn. Mae hwnna hefyd yn clymu mewn gyda gwaith uned 1. Y prif reswm ei bod yn teimlo treni dros Tony, gan ei fod i bod yn ddi-waith ers peth amser ac yn methu cael swydd. Mae Tony'n cynhyrfu, gets upset, am y ffaith nad yw'n gallu darparu safon byw gwell ar gyfer Martha ac ef ei hunan. O ganlyniad i hynny, yn ddiweddar mae wedi dechrau lladrata bwyd o archfarchnad leol. Mae Cymydog yn gwybod am y camdriniaeth domestig, ac mae wedi ymgyrch ar y tyngledu yn ddiweddar i hybu ymwybyddiaeth ac i annog pobl i roi gwybod am gamdriniaeth o'r fath. Yn amlwg yn y cwestiwn, maen nhw'n mynd i ofyn cwestiwn am hyn yn yr uned y seiliedig ar agweddau uned 1. So cofiwch hynna, wrth gwrs, maen nhw'n gallu gwneud hynna, dod mewn ag agweddau uned 1. Mae cwestiwn gyntaf yn gofyn chi disgrifiwch un damcaniaeth gymdeithasegol o droseddoldeb. Byddwch yn ofalus fan hyn, yn aml iawn mae disgyblion yn sgwennu mwy nag un, right? Os maen nhw'n dweud un. Watchwch mas hefyd am y gair damcaniaethau. Os maen nhw'n sôn am damcaniaethau, mae'n amlwg mae eisiau mwy na un. Yn y cwestiwn yma, mae'n dweud disgrifiwch un ddamcaniaeth gymdeithasegol o droseddoldeb. Y gair pwysig fan hyn ydy troseddoldeb. Dim jyst disgrifio un damcaniaeth gymdeithasegol, fel mae pobl yn tueddol yn wneud, ond mae chi esbonio shwt mae'r ddamcaniaeth hynny yn egluro troseddoldeb. Hynny yw, sut mae'r ddamcaniaeth yn esbonio pam bod pobl yn torri gyfraith. A dyna'r ffocws. Pam bod pobl yn torri gyfraith yn ôl y ddamcaniaeth hynny. Y peth gorau chi'n neud nawr ydy i roi pause ar y fideo yma nawr, a ceisio ysgrifennu chydig o pwyntiau bwled ar bapur, neu unrhyw le, ydych chi wedi llwyddo llun gopio y cwestiwn yma flaen llaw, a cheisio ateb hwnna gan ymwneud tro hyn ar damcaniaeth straen Merton, a gwni weld fan hyn os ydych chi wedi cynnwys yr un pethau a dwi wedi gynnwys. Gan gymryd bod chi wedi gwasgu pause a bod chi wedi gwneud hynna, gawn ni feddwl ynghyd-destun damcaniaeth straen Merton beth gallwn ni fod wedi dweud. Yn gyntaf, wrth gwrs, ydy mae rhaid chi enwi damcaniaeth ydych chi'n mynd i sôn amdano, a damcaniaeth straen Merton ydy'r un o'n i moyn chi ganolbwyntio fan hyn. Ac wrth gwrs, sail damcaniaeth straen Merton ydy pobl yn troseddu oherwydd bod dim modd gen nhw
o gyrraedd y nod. Okay? Does dim modd dyn nhw i gyrraedd y nod. Hynny yw, y nod mewn bywyd yw, wrth gwrs, cael American Dream. Nawr, mi oedd Merton ysgrifennu yn y 50au, lle oedd pawb yn sôn am American Dream. A wrth gwrs, beth maen nhw'n golygu gyda American Dream, wrth gwrs, ydy arian, statws, pwer. Okay? A dyna yn bwysig efallai yn y 50au, wrth gwrs, pan oedd prenwriaeth, consumerism yn dechrau. Fod pobl eisiau ceir mawr, eisiau arian, eisiau statws. Ond wrth gwrs, i nifer fawr o bobl, doedd dim modd gyda nhw i gyrraedd y nod hynny trwy ddulliau confensiynol, sef mynd i ysgol, mynd i brifysgoleg, prentisiaeth ac yn y blaen. Mi oedd y American Dream, y freuddwyd Americanaidd, mor bell i ffwrdd a gallai fod. Ac oedd hwnna, wrth gwrs, yn creu problemau. Oedd yn creu rhwystredigaeth. Okay? Nawr, y rhwystredigaeth yna, wrth gwrs, yn gallu arwain at bobl i droseddu, oherwydd bod nhw'n ffindio, ceisio dod o hyd i ddulliau eraill o gyrraedd y freuddwyd Americanaidd. Byddai'r rhai pobl yn ôl y theori Merton yn arloesi. Hynny yw, ceisio dod o hyd i ffyrdd gwahanol o gyrraedd y nod. Bod hynny yn troseddu coler wen, sathru ar eraill am yn cyrraedd y top, dwym, gwerthu cyffuriau, unrhyw beth. Byddwn nhw'n arloesi, they would innovate, dod o hyd i ddulliau eraill. A mae hwnna'n un rheswm dros troseddoldeb. O beth arall byddwn nhw'n neud, wrth gwrs, byddai encilio, sef retreatism, falle cymryd cyffuriau, crwydro, vagrancy. Okay? So mae hyn i gyd yn arwain at troseddoldeb. Doedd Cohen ychwanegu at y syniad yma to sôn am rhwystredigaeth statws, okay? Status, frustration. Dechrau'n gynnar mewn bywyd ysgol, wrth gwrs, lle mae pobl yn sylweddoli ac yn mewnoli'r syniad, dyn nhw ddim yn mynd i gyrraedd y nod. Mae hwnna'n creu rhwystredigaeth, right? Rhwystredigaeth mawr. Mae nhw felly yn creu is-dosbarth, creu is-diwylliant gwahanol, sydd yn gwerthfawrogi pethau sydd ddim yn rhan o'r norm, enghraifft yn lle parchu eiddo, mae nhw'n chwalu eiddo. Right? A mae hwnna'n arwain at, yn amlwg at troseddoldeb wedyn. Reit, dyna. Gobeithio bod chi wedi cael mwyafrif o hwnna. Yr ail gwestiwn sy'n deillio o hynny, mae chi'n gallu gweld, a nes i sôn am hyn trwy gydol y cyflwyniadau mewn gwirionedd. Mae'r ail gwestiwn gofyn chi dadansoddwch sut gall y ddamcaniaeth sy'n cael ei ddisgrifio uchod cael ei cymhwyso at sefyllfa Tony. Nawr, mae'n bwysig iawn fan hyn, wrth gwrs, eich bod chi'n cario ymlaen gyda'r un ddamcaniaeth chi wedi sôn am yn y cwestiwn uchod. So, da ni dal fan hyn yn sôn am damcaniaeth straen Merton. Mae'n bwysig iawn bod chi ddim yn swapo damcaniaeth nawr i fynd at o beth arall, ond bod chi'n sticio at yr un damcaniaeth nes chi sôn amdano fo yn y cwestiwn gyntaf. Mae hwnna yn allweddol. Okay? So, fan hyn, dwi eisiau chi eto ddarllen y darn. Fi wedi rhoi y darn uwch ben i chi gael cyfeirio ato fo. Dwi eisiau chi defnyddio y wybodaeth chi wedi sôn am yn yr un gyntaf i cymhwyso at pam bod Tony. Pam bydde Merton yn dweud bod Tony yn torri gyfraith? Nawr, mae hwn yn sgil lle mae chi ddefnyddio'ch gwybodaeth am y damcaniaeth straen Merton a tynnu pethau allan o'r ffynhonnell yma sydd yn cyfeirio neu sydd yn berthnasol i theori neu damcaniaeth Merton. Un cyliw i chi, pob term chi wedi defnyddio yn y cwestiwn cyntaf, dylech chi fod yn defnyddio fo fan hyn hefyd. Okay? So, pob term chi defnyddio yn y cwestiwn gyntaf, dylech chi fod yn defnyddio fo fan hyn hefyd. So, union fel y cwestiwn diwethaf, na i roed 2-3 munud i chi. Mae na, allwch chi gwasgwch pause, allwch chi gael 2 awrs yma. Gwasgwch pause, a wedyn, no'n ni weld os mae'r atebion dwi'n rhoi yn debyg i'r atebion chi wedi cael. Felly, gwasgwch pause a cymrwch rhyw 5 munud falle i geisio ateb y cwestiwn yna. OK, gan gymryd eich bod chi wedi gwasgu pause a bod fi wedi hewi ar y sgrin am rhyw 5 munud. Felly, i ddadansoddi sydd wedi gallu amcaniaeth cymhwyso i Tony. Wel, y beth yw'n dwi'n gweld yn y darn ydy bod Tony wedi bod yn ddi-waith yn peth amser ac yn methu cael swydd. Felly, mae'n amlwg, mae Tony ddim efo modd i gyrraedd y nod fel fydda theori Merton yn dweud.
does dim gwaith dy fo, felly does dim ffyrdd traddodiadol gyda fo i gyrraedd yr American Dream. Okay? Dwi'n methu wneud o trwy dulliau traddodiadol. Dwi'n methu wneud o trwy cael swydd a cael arian a cael dychafiad, cos does dim swydd gyda fo. Felly mae hwnna'n golygu, wrth gwrs, bod Tony yn mynd i teimlo straen. Sef yn union beth oedd Robert Merton yn cyfeirio ato fo. Mae'n mynd i deimlo straen. Hynny yw, mae yna straen rhwng beth mae Tony eisiau gwneud a'i allio i wneud hynny. Right? A mae hwnna'n rhoi straen aruthrol ar Tony yn ei fywyd. Mae'n cynhyrfu. Mae'n dweud yn y darn, mae Tony'n cynhyrfu, get upset am y ffaith na dwi'n gallu darparu safon gwell ar gyfer Martha. Mae'n cynhyrfu, mae'n teimlo chwystredigaeth yma. Dwi'n methu cynnig safon byw y gwell i'w wraig. Okay? Nawr, oherwydd hynny, mae Tony yn arloesi. Okay? Gallwch chi ddadlau bod Tony'n ein cilio hefyd fe. Hynny yw, gallwch chi awgrymu bod o'n ein cilio, bod o'n insular, bod o'n fewnblyg, bod o'n ddim yn mynd i fod mor gymdeithasol a fydda fo fel arfer. Oherwydd mae o'r loesi, mae Tony'n lladrata bwyd o archfarchna'r lleol. Okay? So hwnna'n amlwg cyfeirio at y straen mae'n teimlo. Dwi'n methu cyrraedd y nod trwy dulliau arferol, felly mae o'n arloesi. Mae Tony'n amlwg yn teimlo chwystredigaeth. Okay? Chwystredigaeth statws fel bydda Cohen yn sôn amdano fo. Right? Dwi ddim yn gallu llwyddo trwy dulliau confensiynol. Felly mae o'n trio llwyddo trwy ddulliau gwahanol. Bosib mae o'n ceisio cyfiawnhau y ffaith bod yn dwyn a'r ffaith bod dim dewis gyda fo. Mae'n creu normau gwahanol. Mae'n creu ffordd o feddwl gwahanol i gyfiawnhau yr hyn mae o'n gwneud. A mae o'n ymwneud â camdriniaeth domestig ac o bosib mae hwnna yn deillio o'i chwystredigaethau. Right? O'i chwystredigaethau oherwydd dwi ddim yn gallu cyflawni fel mae'n gallu fel bydda fo'n moyn wneud. A mae hwnna'n creu problemau yn ei berthynas gyda'i wraig hefyd. Na fe allai sôn am goliadau traffig, os ydych chi'n moyn bod hwn yn dangos bod problem yn bywyd Tony sydd angen ei ddatrys. Mae hefyd yn dangos bod y mas yma droseddu yn gwarchod ffiniau, mae'n dangos bod hyn yn anghywir yma. So mae'n llwch chi sôn am hwnna hefyd, os ydych chi'n dymuno. Ond triwch cadw'r ffocws yn glir ar damcaniaeth chi wedi sôn am yn y cwestiwn cyntaf. Okay? Right, so dyna 2019 i chi y cwestiwn yn dath fyny adeg hynny. A trydydd cwestiwn dath fyny adeg hynny oedd gwerthuswch y ddamcaniaeth i gael ei ddisgrifio yn A1 a A2. Felly fan hyn, mae rhaid chi werthuso, a fe chi'n gweld a fel nes i sôn yn y cyflwyniad, mae rhaid fel arfer yn gwestiynau 6 yfarciau. Okay? 6 yfarciau. So yn fan hyn, bydda disgwyl i chi sôn am rhyw 3 cryfder a 3 gwendid neu cyfyngiad i'r theori sydd wedi cael sylw gyda chi eisoes. Eto, sticiwch at yr un ddamcaniaeth. Mae nifer o ddisgyblion yn mynd ar tangent ac yn sôn am ddamcaniaethau gwahanol. Os mae'n dweithio chi i lynu at yr un ddamcaniaeth, plis gwnewch hynny. A peidiwch yn mynd i drafod pethau eraill. Nawr, i gael y marc llaw bydda angen cydbwysedd yn chi. Mae angen cydbwysedd, hynny yw cryfderon a gwendidau. Ond peidiwch â poeni os bod yna bach o anghydbwysedd yna. Right? Os mae yna tym bach o anghydbwysedd yna. Y cryfderau gwendidau. Y cryfder wrth gwrs ydy mae'r theori Merton yn bositif a fel mae'r theori swyddogaethwyr eraill dangos sut gall troseddu fod yn agwen at newid. Suffragettes, wnaethon ni sôn am yn ein esiampl ni yn y gwaith, Rosa Parks, wnaethon ni sôn am Harvey Weinstein, allwch chi roi cwpl o examples mewn mwyn cyfoethogi hynny. Mae wedi dylanwadu ar bolisi. Right? Mae'r ffaith bod pobl ddim efo'r modd i gyrraedd y nod. Syniadau eraill sy'n ynghwn gyda swyddogaethwyr a pobl fel Merton. Wedi dylanwadu ar bolisi. Dwi wedi sôn ym mhob un o'r cyflwyniadau ynglyn â polisi leveling up diweddar y Llywodraeth, lle maen nhw'n trio rhoi y gallu i bobl i gyrraedd y nod trwy wneud pethau fel ysgolion, helpu lefelau llythrennedd, lefelau rhifen, nid yn unig mewn ysgolion mewn carchardau hefyd. So allai fi sôn am hwnna fel esiampl fan'na. A mae theori Merton yn dangos cysylltiad rhwng tlodi a troseddu. Dy'r Llywodraeth asgell dde bresennol ddim yn credu bod y dylanwad mor bwysig
a mae Merton yn dweud, mae yn cael ei dderbyn bod yna gysylltiad rhwng tlodi a troseddu yn y ffaith bod nifer o bobl sy'n y carchar wrth gwrs yn deillio o dosbarthiadau is. Felly, a mae hwnna'n un gryfder. Mae'n esbonio pam bod mwy o dosbarth gweithio yn torri'r gyfraith hefyd, oherwydd bod dim nod dyn nhw, gyrraedd y nod, bod yr American Dream yn rhywbeth maen nhw'n ceisio i gyrraedd ond yn methu, ac felly maen nhw'n troi at troseddu. Nawr, falle bod eich athrawon di roi pethau gwahanol i chi, okay? Os dim angen 4, bydde 3 hen ddigon. Right, wel, Merton fel swyddogaethwyr eraill, dyn nhw ddim yn dweud esbonio pryd mae anomi, pryd mae gormod o'r troseddu. Maen nhw'n dweud bod troseddu'n dda i gymdeithas, ond dyn nhw ddim o hyd yn esbonio pryd mae sefyllfa o anomi, lle mae yna gormod o troseddu yn digwydd. Yw'r damcaniaeth Merton Mae'r damcaniaeth Merton yn canolbwyntio pobl yn troseddu herwydd bod dim modd dyn nhw i gyrraedd y nod. Wel, yn amlwg, mae rai pobl gyda'r modd i gyrraedd y nod. Right? Maen nhw efo digon arian, digon o statws, digon o pŵer, ond maen nhw dal yn troseddu. Harvey Weinstein, Bernie Madoff, Jordan Belfort yn esiamplau fan hyn. Pobl sydd gyda'r modd i gyrraedd y nod, ond maen nhw dal yn troseddu, a di'r damcaniaeth Merton ddim wir yn esbonio hynny. Dyw pob prosedd y chwaith ddim yn deillio o'r angen i gyrraedd y nod penodol a mae Merton yn cyfeirio ato fo. Mae rhai pobl gyda nod hollol wahanol fe. So dyw pob trosedd ddim yn deillio o fod eisiau arian neu statws neu pŵer. Pethau fel treisio, reip, ymladd yn y dafarn, dyn nhw ddim yn deillio o hynny o gwbl. Mae yna materion eraill sydd yn hwm gyda y math yna o ymddygiad. A wrth gwrs, mae'n benderfyniaethol iawn. Penderfyniaethol ydy bod eich bywyd yn cael ei benderfynu gan un peth. So, os ydych chi ddim efo modd o gyrraedd y nod, chi'n mynd i droseddu. Bod i hwnna jyst ddim yn wir, ydy. Mae lot o bobl ddim yn troseddu. Mae rai pobl yn gwneud, os ydych chi'n gyfeirio os ydych chi'n yn cydymffurfio, oedd un o syniadau Merton, neu swyddogaethol. Mae rai pobl eraill yn dilyn defodaeth, sef gosod nodau is i nhw hunan, o ran be maen nhw'n ceisio i gyrraedd, a mae yna rai pobl yn gwrthio fe yna. Felly, joinio hippie communes neu troi'n wleidyddol yn radical. Felly, dyw pob un, wrth gwrs, ddim yn troi at tor cyfraith troseddoldeb. Felly, yw 2 o hynny yn bwrw'n nod. Reit, yn troi ymlaen i bapur 2020, 2020. Eto, blwyddyn ar ôl 2019, felly mae'r ffocws ar un peth fan hyn, ar damcaniaeth gymdeithasegol. Okay? Yn yr un modd, mae eisiau chi ddarllen y ffynhonnell, neu darllen y darn maen nhw'n rhoi i chi, a bydda hwnna wedyn yn rhoi syniad i chi o ran beth maen nhw'n sôn am. Mae gangiau fechgyn yn loitran yn y strydoedd yn hef hart. Mae rhai o wadau'r gangiau hyn yn codi ofn ar drigolion ac yn cyflawni troseddau. Mae'r hart mail papur newydd lleol wedi cyhoeddi cyfweliad ag un aelod o'r gang. Yn y cyfweliad hwn, mae'r aelod o'r gang yn beio'r heddlu, diflastod, bodym, a diffyg arian fel achos yn y troseddau hyn. Yn ogystal, mae papur newydd yn cynnwys adroddiadau bob dydd am cynnydd sylweddol mewn lladrata ar y stryd a dwyn o siopau. Mae hyn wedi creu panic moesol, ac mae nifer o drigolion wrthi'n sefydlu pwyllgor gweithredu mwyn ymgyrchu mwyn gwneud rhywbeth am y gangiau hyn. Nawr, allwch chi wrth gwrs sôn am theori straen Merton fan hyn, ond fan hyn mwyn pwrpas adolygu a dysgu gwaith, wysio chi ganolbwyntio fan hyn ar theori neu damcaniaeth y Marcswyr. Okay? Fe chi wedi gweld 4 marc, ond y ffocws eto ydy troseddoldeb. Sut mae Marcswyr yn egluro troseddoldeb? Nawr, gwasgwch chi pause ar y fideo yma nawr, a ceisiwch chi gynnig ateb, a wedyn dewch nôl at y fideo i weld os ydych chi wedi cynnwys yr un pethau a dwi wedi cynnwys. Gan gymryd bod chi wedi gwneud hynny, gawn ni edrych ar atebion posibl. Wel, beth gyntaf i wneud wrth gwrs yw enwi'r ddamcaniaeth. Bydwch chi gan ei arholwr geso pwy ddamcaniaeth ydych chi'n gwneud. Enwch y ddamcaniaeth yn glir, a dyn ni'n mynd i edrych fan hyn ar damcaniaeth y Marcswyr. Sy'n rhaid i gyfeirio at y darn fan hyn, mae'n jyst yn dweud disgrifiwch yn fyr un damcaniaeth, o droseddoldeb, pam mae pobl yn troseddu. Wel, mae troseddu yn deillio o system cyfalafol. System cyfalafol sydd yn gwarched eiddo y pobl oedd Marx yn ei alw yn bourgeois.
Okay? A bourgeois yw pobl sy'n berchen ar eiddo a pŵer mewn cymdeithas. So, yn sicr be mae hwn yn dangos ydy anghyfertaledd sydd yn bodoli mewn cymdeithas. Right? Mae rhai ar y top y bourgeois yn berchen ar eiddo a pŵer, ac wrth gwrs, mae gyda chi proletariat sy'n gweithio iddyn nhw. Yn ôl Hart. Sorry, yn ôl Marx. Nawr, mae hwnna yn creu rhwystredigaeth o'r dechrau. Mae proletariat, wrth gwrs, yn rhwystredig, oherwydd dyn nhw ddim efo'r un cyfoeth, dyn nhw'n mynd un statws, dyn nhw'n mynd un eiddo os gyda'r bourgeoisie. Mae'r rhwystredigaeth hynny yn arwain at troseddoldeb. Okay? Mae cymdeithas gyfalafol yn crimogenic. Right? Crimogenic, sy'n cofio fi'n sôn am hwnna yn y wers gyntaf. Mae trawd yn gorfod troseddu mwyn llwyddo. Does dim dewis dyn nhw. Mae nhw'n teimlo rhwystredigaeth, ond da ni'n byw mewn byd sydd yn hyrwyddo prenwriaeth, sy'n hyrwyddo elw, sy'n hyrwyddo llwyddiant trwy adnoddau ariannol a materol. Dyw'r proletariat yn methu gwneud hyn, maen nhw'n rhwystredig, maen nhw'n troseddu. Right? Mae trefn yn cael ei gadw trwy dulliau eideolegol. Right? Mae'r drefn yn cael ei gynnal trwy dulliau eideolegol a dulliau gothrymus. Felly o oed cynnar iawn, mae'r trawd yn sylweddoli, dim ond un ffordd gyda nhw yn wyddo, a hynny yw troseddu. Nawr, 4 marc yn ddigon, ond allwch chi bwysleisio unrhyw beth ydych chi moyn, bod chi jyst yn cadw at y termau sy'n yn rhan o y damcaniaeth Marxaidd. Nawr de, tro hyn maen nhw'n gofyn am yr union un peth os rhywbethau, sut mae'r damcaniaeth ydych chi wedi ddisgrifio yn gallu gymwyso at droseddoldeb y gangiau. Okay? So, sut mae'r theori Marxaidd yn cyd-fynd gyda yr hyn ydych chi wedi ddarllen yn y ffynhonnell. Nawr, eto, os na i roi cymwchwch, gwasgwch chi pause, a gweld os ydych chi'n gallu cymhwyso damcaniaeth Marxaidd i'r gangiau. Nawr, cofiwch be wedys i, top tip, pob term chi wedi defnyddio yn cwestiwn 1, dylech chi fod yn defnyddio ar gyfer y cwestiwn yma hefyd. Chi'n cymhwyso'r damcaniaeth nawr. Right? Os o beth chi fel am cwestiwn 1, fel wedi rhoi y termau i chi angen ei ddefnyddio ar gyfer ateb y cwestiwn yma. Wel, mae gang yn oedran, achos bod dim modd gen nhw'n wyddo mewn trefn gyfalafol. Maen nhw'n rhwystredig, does dim byd gyda nhw'n neud. Mae'r ffynhonnell yn cyfeirio at y ffaith bod nhw'n bodym. Okay? Does dim modd yn nhw'n wyddo o fewn trefn cyfalafol, maen nhw'n proletariat. Right? Maen nhw'n gweithio i'r bourgeois. Mae troseddu yn arwydd o hyn, y ffaith bod dim modd gyda nhw'n wyddo o fewn trefn cyfalafol. Mae'r drefn sy'n bodoli yn crimogenic. Mae'n arwain nhw lawr llwybr troseddol, y gang yma. Mae rhagwedd nhw yn dangos rhwystredigaeth statws y proletariat. Maen nhw'n gas iawn at y heddlu, sef y pobl sydd yn cadw trefn mewn gwlad cyfalafol. Maen nhw'n dangos rhwystredigaeth statws, does dim swydd yn nhw, does dim eiddo yn nhw, felly maen nhw'n troi at fandaliaeth. Mae'r heddlu'n cadw nhw'n ei lle ar y bourgeois mwyn cynnal y drefn cyfalafol. Felly mae hwn yn dangos pam bod nhw'n rhwystredig tuag at y heddlu. Dyn nhw'n dangos dim parch at y heddlu ydyn nhw. Okay? Mae eideoleg a syniadau cymdeithas wedi troi nhw yn elynion y gymdeithas gyfalafol, felly maen nhw'n cael eu targedu. Os chi'n cofio fi sôn, mae'r heddlu yn cael ei ddefnyddio yn ôl y Marxwyr i blysmona y tlawd, i gynnal y drefn cyfalafol. Beth mae'r bourgeois eisiau gwneud, wrth gwrs, yw cadw y status quo, newid dim byd, oherwydd bod nhw yn cadw eu pŵer a cadw eu statws mewn cymdeithas, a'i harian, a'i heiddo, cos dyna beth sy'n bwysig mewn trefn cyfalafol. Pob dim dy'r gang yma ddim gyda. Mae hwn yn creu rhwystredigaeth, right? A mae'n creu cynnwrf, a mae'n creu gwrthdaro rhwngthyn nhw a'r sefydliad. Gan gobeithio bod chi wedi cael mwyafrif o hynny. Nawr, cwestiwn Ionawr 2022, does dim papur 2021 yn edrych yno fo, ydy disgrifiwch un ddamcaniaeth cymdeithasegol o droseddoldeb. Nawr, chi'n gweld patrwm yn ennill chi 2019, 2020, 2022.
Right? Mae'r cwestiwn yma'n boblogaidd iawn. Okay? Nawr, disgrifiwch un ddamcaniaeth gymdeithasegol o drosodoldeb. Eto, union yr un cwestiwn. Bach mwy o farciau rhain, 6 o farciau amdano fo. Okay? Nawr, fan hyn, dwi eisiau chi lynu at theori y rhyngweithwyr. Okay? Dwi'n meddwl rhyngweithwyr yw hwn. We just check out, theori y rhyngweithwyr, okay? Felly, gan ddefnyddio y wybodaeth nes i roi chi am theori y rhyngweithwyr, eto, gwasgu pause ar y fideo yma, a ceisio ateb y cwestiwn hynny, sef disgrifiwch un damcaniaeth gymdeithasegol o drosodoldeb gan ganolbwyntio tro hyn ar y rhyngweithwyr, os newch chi, please. OK, gan gymryd bod chi wedi wneud yna, gwni edrych ar atebion posibl fan hyn. Nawr, gyntaf, fel dwi wedi sôn, cwpl weithiau erbyn hyn, enwch y ddamcaniaeth, gwneud siŵr bod chi'n enwi'r ddamcaniaeth chi'n bwriadu sôn amdano, peidiwch rhoi arholwr mewn sefyllfa lle mae'n gofod geso pa un ydych chi'n gwneud, enwch o reit o'r dechrau. Rhyngweithwyr yn rhywbeth ydych chi'n gwneud yn uned 1 ac yn uned 2, ac wrth gwrs, trosodoldeb yn aml yn cael ei gychosi gan panic moesol. Esiamplau ydych chi wedi gwneud yn aml yn eich gwaith ydy mods a rockers, ond mae'n esiamplau eraill i gael. Wrth gwrs, mae panic moesol yn creu troseddwyr. Okay? So, mi eisiau gwneud hein yn yr un drefn dwi'n gwneud nhw gyda llaw. Okay? Dwi'n meddwl bod y term yna. Mae panic moesol yn creu troseddwyr. Right? Pam? Maen nhw'n creu diawniaid ywerin, folk devils, pobl gyffredin yn ei hofni, pobl gyffredin yn ei ystyried yn droseddol, a mae hwn yn creu meddylfryd troseddol o fewn y bobl hynny. Right? Enghraifft fydda pobl yn Llundain yn cario cyllyll nawr. Maen nhw'n diawniaid ywerin, yn panic moesol bod pobl ifanc yn cario cyllyll, a di hynny felly yn cyflyru pobl ifanc i gario cyllyll, oherwydd bod nhw'n ddisgwyliedig ohonyn nhw. Nawr, y prif bwynt fan hyn ydy yn labelu, right? Theori Howard Becker, bod hyn i gyd yn labelu pobl. Maen nhw'n labelu pobl yn droseddol. Okay? Mae hwnna wedyn yn problematig oherwydd bod o'n dod yn statws meistr yn nhw. Maen nhw'n gweld eu hunain fel pobl troseddol. Maen nhw'n gweld eu hunain fel troseddwyr. Maen nhw'n gweld eu hunain yn bobl troseddol. A mae hwnna'n problematig oherwydd mae'n creu proffwydoliaeth hunan gyflawnol, self-fulfilling prophecy, lle mae rhywun yn gweld ei hun fel troseddwr, bod yn gweld trosedd fel statws meistr iddyn nhw, a felly maen nhw'n troi at weithredoedd troseddol. Chi'n gweld fel mae'r ffocws fan hyn ar droseddoldeb. Dwi'n just disgrifio pam mae pobl yn torri gyfraith yw'r ffocws y cwestiwn. Okay? Nawr eto, fe chi'n gallu gweld, mae'n sôn yn gofyn i chi ddadansoddi sut mae'r ddamcaniaeth sydd wedi ddisgrifio'n un by yn gallu gael ei chymwyso i droseddoldeb Barbara. Okay, na, dwi wedi rhoi y darn fanna i chi cael ei ddarllen. Okay? So, eto mae eisiau ni edrych ar rhyngweithwyr fan hyn. Okay? Theori Becker am drosedoldeb. Eto, ceisiwch chi gymhwyso hwnna fan hyn i'r ffynhonnell. Nawr, eto, rob tip, newch siŵr bod pob term ych chi wedi ddefnyddio yn cwestiwn 1 yn cael ei ddefnyddio yn cwestiwn 2. Mae cwestiwn 1 yn arwain chi cwestiwn 2. Mae'n arwain chi. So, pob term ych chi wedi ddefnyddio am ddamcaniaeth, newch siŵr bod chi'n ddefnyddio fo fan hyn. Okay? Ffeindiwch y beth o'r barn sydd yn dangos self-fulfilling prophecy, sydd yn dangos yn labelu, sydd yn dangos pethau yma gyd, sydd yn dangos ystrydebu. Okay? Nwch chi gwasgu pause am wneud hynna, gwni weld os mae yna gyd berthynas rhwng eich ymateb chi a ymateb fi. Right. So, gyntaf, mae'r teulu wrth gwrs wedi cael yn labelu fel teulu gwiredig. Maen nhw wedi derbyn yn label o fod yn teulu gwiredig. Okay? Nawr, mae'r label hynny o bosib wedi dod yn statws meistr iddyn nhw. Okay? Maen nhw wedi mewnoli yr label hynny o fod yn deulu gwiredig. Right? Maen nhw'n deulu camweithredol dysfunction, a maen nhw'n gael nhw'n bobl od. Wel, yn amlwg, maen nhw wedi derbyn label fanny. O bosib, mae hyn wrth gwrs wedi creu self-fulfilling prophecy, proffwydoliaeth hunan gyflawnol, lle maen nhw yn ymateb fel pobl od. Dyna beth mae pobl yn disgwyl yn nhw. Dyna i statws meistr nhw hefyd. Felly mae'n dod yn self-fulfilling prophecy. Okay? Mae cymdogion efallai yn cynnal a creu panic moesol am y teulu hefyd. Maen nhw'n cael ei adnabod fel teulu od.
Okay? Ac felly mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi troi nhw at droseddu yn y darn. Chi'n gallu gweld maen nhw'n troi at lladrata mwyn cael eitemau drud. Right? Mae hwnna'n yn amlwg bod nhw wedi troi'n teulu gwiredig yn teulu troseddol. Mae hwn wedi creu label iddyn nhw. Bosib yna banig moeso fan hyn, mae teulu wedi cael ei ystrydebu. Okay? Ystrydebu fel pobl od am bod nhw dal yn byw gyda mam. Yeah, maen nhw'n canol oed. Maen nhw'n canol oed nhw'n hyn. Maen nhw dal yn sôn am dan nhw'n byw gyda mam. So mae hwnna wedi creu amheuon. Okay? So mae'n gallu gweld, defnyddiwch y termau. Hyd yn oes dwi heb, pob term ydych chi'n defnyddio yn y gyntaf, mae chi'n defnyddio fan hyn. So dyna math o ymateb dylech chi gael fan'na. Okay? Chi'n sôn am bwynt sydd yn cwestiwn 1, ffeindiwch rhywbeth yn y ffynhonnell yn y darn fan hyn sy'n cadarnhau hynny. Hyd yn oes ydych chi jyst yn awgrymu o, mae'n iawn. Chi'n trio wneud y link, mae'n bwysig. Nawr, y cwestiwn arall yn 2022 wedyn, okay, oedd gwerthuswch effeithiolwydd damcaniaethau cymdeithasegol. Nawr, fan hyn, wrth gwrs, mae rhaid chi wneud mwy nag un. A broblem mwyafrif yr amser ydy, wrth gwrs, mae pobl jyst yn wneud un. Okay? Byddwch yn ofalus. Mae'n wahaniaeth, pan mae chi'n wneud un, maen nhw'n dweud un. Right? Pan mae chi'n gofyn wneud 2, maen nhw'n gweud 2. Right? Damcaniaethau fan hyn, dylech chi'n wneud tua 3. Okay, nawr mae'r cam y cwestiwn yma. Nawr, wrth gwrs, dwi'n mynd i ail fynd dros rhain, achos dwi wedi eisoes sôn am cryfderau a gwendidau swyddogaethwyr a marcswyr, okay, rhyngweithwyr hefyd. So, dwi'n mynd i fynd dros yr ateb yma, ond sicr, ceisiwch chi wneud hyn nawr, can gyfeirio at 3 damcaniaeth, wedyn edrychwch yn ôl ar atebion lle dwi wedi gwerthuso effeithiolwydd damcaniaeth penodol i weld faint o pwyntiau chi'n gallu cael mewn. Ond gair i gall fan hyn, damcaniaethau. Felly mae triwch neu o leia 3. Okay? A triwch cael y balans na o cryfderau 3 a cyfyngiadau 3 neu gwendidau 3. Okay? So, mae hwnnw'n rhywbeth sy'n dal pobl mas yn aml. Okay? Damcaniaethau 3. Okay? Damcaniaeth 1. Okay. 2023. Chi'n gweld y patrwm yn hyn? Mae'n wastad gwestiwn dod ar hwn. Disgrifio sy'n mae un damcaniaeth gymdeithasegol yn egluro troseddoldeb. Tebyg iawn i gweld. Hynny yw, sy'n mae un damcaniaeth yn esbonio pam mae bobl yn torri gyfoeth. Na fan hyn, fi eisiau chi wneud asgell dde. Okay? Fi eisiau chi wneud asgell dde. So, eto, gwasgwch pause ar y fideo a ceisiwch rhoi pethau mewn sydd yn disgrifio un damcaniaeth. Sy'n rhaid chi sôn am y ffynhonnell fan hyn. Okay? Ni weld ydych chi efo'r un peth o fi. Nawr, enwch o. A syniadau asgell dde, sef datblygiadau o syniadau Charles Murray. Okay? Mwy na lai yn beio pobl sydd yn byw yn yr is-ddosbarthiadau am droseddu. Okay? Pobl sy'n byw ar bydd daliadau, diffyg moesau, diffyg cyfrifoldeb, di'n wladwriaeth neu sy'n mynd gweithio. A maen nhw'n troi at troseddu mwyn cynnal eu hunan. Okay? Maen nhw'n dewis troseddu. Maen nhw'n asgell le'n credu'n gryf yn y rational choice theory. Mae pobl yn pwyso a mesur bydd yn erbyn cost. Ac o ganlyniad hynny, maen nhw'n gwneud penderfyniad rhesymegol i droseddu mwyn elwa. Pam? Cos mae pobl yn hunanol. Mae pobl yn hunanol, mae pobl yn meddwl amdani hunan trwy'r amser, hytrach na'r gymdeithas. Hefyd, rheswm arall pobl troseddu, di'r cosbau ddim digon llym. Mae pobl yn pwyso a mesur cost yn erbyn y bydd ac yn penderfynu bod o bydd o droseddu yn gorbwyso unrhyw gosb. Ac felly, yr ateb i atal troseddoldeb yw cosbau mwy llym. Okay? Na, eitha straightforward o ran y theori yna. Okay? Tlodi ddim yn esgus nac yn esbonio troseddu. Okay? Yn ei barn nhw. Maen nhw'n derbyn rôl troseddu. Tlodi mewn troseddu. Okay, wel, allwch chi gesto beth sy'n dod fyny nesaf. Chi nawr yn gofod cymhwyso'r ddamcaniaeth hynny i droseddoldeb, neu sefyllfa, Helen a Sophie. Gofio'r be wedi si? Defnyddiwch y wybodaeth chi wedi wneud yn cwestiwn 1, y termau, a cymhwyswch i hwn. Newch siw bod pob term chi sôn am y gyntaf yn dod fan hyn. So, is-dosbarth troseddol, wrth gwrs, maen nhw'n rhan o is-dosbarth troseddol. Right? Maen nhw'n byw, mae Helen y 2 o blant, byw mewn ardal gymdeithasegol difreintiedig, so allwch chi awgrymu fanna
bod nhw'n rhan o is-ddosbarth, okay? Dim troseddol, wrth gwrs, yn dod hwyrach ymlaen. Uned deuluol anghyflawn, right? Helen, 2 o blant yn byw mewn ardal sy'n gymdeithasol difreintiedig. Dyma'r union bobl mae Ysgell Dde yn dweud sydd yn gyfrifol am llawer iawn o droseddoldeb. Pam dyw cymdeithasoli ddim yn digwydd yn iawn mewn teuluoedd fel hyn, yn aml iawn mewn teuluoedd fel hyn, yn ôl yr Ysgell Dde. Mae efo 2 o blant, os dim sôn am tad yn rhan o teulu hynny. Maen nhw'n byw mewn ardal difreintiedig. Okay? Allwch chi sôn am y broken windows theory fan hyn os ydych chi'n dymuno. So fy theory, os mae ardal yn ddyran, os mae ardal wedi cael ei chwarae ddim yn iawn o ran pan mae dda mae'n edrych, mae'n arwain at fwy o drosedd, fwy o dor cyfraith, dyna un o'r rhan o damcaniaeth yr Ysgell Dde hefyd. Mae Sophie'n dwy'n, achos bod y gosb ddim yn ei atal. Mae'r bydd yn fwy na'r gos. Mae hi'n gwneud rational choice theory, right? I droseddu. Mae hi'n gwneud y penderfyniad i droseddu. Mae'n pwyso a mesur y bydd yn erbyn y gosb. A dwi ddim yn ofn y gosb, wrth gwrs, dim yn ofn y heddlu na'r llysoedd. Okay? So oedd hi moyn mwy na lai dwy'n y dillad yma ei gwerthu a mwyn iddi allu rhoi arian i Helen. Mae cymdeithas yn hunanol ac dyw cosbau ddim digon llym. Okay. Gwerthuswch effeithiolyd 1 damcaniaeth gymdeithasegol ar gyfer esbonio achosion troseddoldeb. Nawr, chi'n gweld yr 1 fanna mewn dwfn. So'n amlwg fan hyn, dwi eisiau chi gyfeirio at yr Ysgell Dde. So os nwch chi rhoi pause fan hyn a wedyn gallwn ni weld os mae'ch ateb chi gyda'r un peth â fi. So, dyma ni wrth gwrs, ni wedi gwneud hwn. Wnaethon ni edrych ar hwn yn uned yn yr ail gyflwyniad, cryfderau a gwendidau. So, cymwch chi'r amser nawr i checo os mae'ch atebion chi yn debyg iawn i atebion fi. Mae hwn yn dod yn union o cyflwyniad 2. Fel dwi'n dweud 6 marc, triwch chi gael 3 o blaid a 3 yn erbyn fanna. So, rhowch chi pause a just ewch trwy fo i weld. Nawr, iawn os ydych chi efo pethau gwahanol, does dim problem gyda hynny o gwbl. Okay? Felly, oes gyda fi weithio chi ydy pob lwc. Diolch am fod yn rhan o'r sesiynau yma. Mae wedi bod yn olfantais i chi gobeithio i wneud hyn. Unig gyngor diwethaf lle gwelwch chi ydy bod chi'n ymarfer gymaint o papurau arholiad â chi'n gallu. Ewch ar wefan cybac, nawr yn weithio'ch papurau, ac gnewch siŵr bod chi'n deall beth maen nhw'n gofyn i chi wneud, beth mae pob un cwestiwn yn gofyn i chi wneud. Wedig y cwestiynau sydd yn defnyddio terminoleg fel polisiau neu troseddoldeb, gnewch siŵr bod chi'n gwybod beth i wneud. Pob lwc i chi, a gobeithio fydd cyfle da fi i wneud mwy o rhain gyda chi flwyddyn nesaf. Fe fydd sesiwn cwestiwn a holi i gael yn y dyfodol, cadwch llygad mas amdanyn nhw a gobeithio a fyddai'n gallu ateb unrhyw gwestiwn sy'n codi pryd hynny. Diolch yn fawr i chi a pob lwc.